IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ti kayo no maimulam ket adanto iti tangadem iti masangwanan nga iso iti mangtulong ken ka anyaman adi di gratis sumangbay daytoy tinagbalin na pamati dagiti kaming ti LGU Carasi nga dadauluan ni Mayor Robelia Gaspar ti tree planting activity ket naangay iti kamambantay na paset iti Ilida Carasi nagipagpaset dagiti kaming ti PNP, BFP Kafgu ken dagiti empleyado ti munisipyo gagem daytoy nga aktibidad ti panang tag-event aglawlaw ken manayunan dagiti mula akayo tapno kasta isunto ti mangsalwad ken dagiti sa marsarunupay a henerasyon gapo iti daytoy ket nagyamag ti LGU Carasi ken dagiti amin ang nakipagpaset iti daytoy nga aktibidad maipanamnama nga tuntumanen a tree planting activity ti maangay iti nasao nga ili. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.